Pamiarsa, pikobet luu ring Bali katureksain sampun ngranjing kategori luar biasa tur patut karerehang digelis pamargi tugas saha konkret saking samian baga sane mapaiketan. Pikobet inucap mangdane nenten dados beban palemahan tur sosial ring galah pungkuran. Utsaha sane patut kamargiang patut digelisang, mawit saking kasumakenan pamrentah ring sajeroning ngamargiang uger-uger pengelolaan sampah berbasis sumber, pamilihan luu sane sampun kamargiang kramane ring rumah tangga patut kasokong sistem pangangkutan sane terpilah, mangdane nenten malih macampur sangkaning uger-uger sane nenten mamargi tugas ring lapangan. Lianan punika, pengelolaan luu taler muatang sokongan anggaran sane becik. Yening nenten wenten sokongan dana sane nglantur, makudang-kudang program pengurangan tur pengelolaan sampah meweh kamargiang. Asapunika taler, panyarengan krama dados kunci utama ring pamargi pengelolaan luu punika. Disiplin milah luu saking rumah tangga dados dasar sane utama sane patut rajeg kamargiang, sinarengan ring digelisang kebijakan saha kawentenan infrastruktur olih pamrentah. Peran serta masyarakat itu penting. Berangkat dari rumah tangga, pengelolaan sampah berbasis sumber itu memang benar-benar. Pengelolaan sampah yang baik itu harus dimulai dengan pemilahan. Pemilahan harus dimulai dari rumah tangga. Nah, untuk itu kalau semua punya peran ya masing-masing, pemerintah melakukan proses percepatan, pemerintah menganggarkan yang cukup, masyarakat juga memilah sampah dengan baik, seharusnya itu bisa segera kita selesaikan masalah sampah ini. Sehingga ke depannya nggak lagi kita bicara tentang sampah yang meluber di mana-mana. Keseharian kita selalu dipenuhi dengan isu-isu masalah sampah yang tidak tertangani. Malarapan prakanti tur kasumakenan pantaraning pamrentah sareng krama, pikobet luu ring Bali kaaptiang sida digelis katampenin becik, yening kalempasang, kawentenan luu pacang dados pikobet sarahina tur meweh katampenin. Yana, Bali TV.